Alo rimchaksoa, saksatai iani gital vlog-ko idina, degimin ia angni somai noko, na·simang baksa grongna man·taianina, aro na·simang baksa golpona man·taianina, na·simang sakantikon mitelna bia, degimin jensalo anga na·song, dingtangmancha na·songna anga an·tangni gimin agana siken. Jensalo anga na·songna ku·rachakaniko dakahachim jen angara mai single-na namaiama, ingipani giminba anga na·songna sing·ataha jen git ring·emingna. Ambin buri ra·joko, cholko man·jaode wak matchudo bokto laigen ingipako anga git ring·atengachimo, git upload ka·atengachimo. Beben na·simang angko single dakna namea, aro namen krabea inema agana. Beben anga single dakna ku·rangrang name dake clear ong·jaoba, aro jima gita ku·rangrang siljaoba. Aditan ango single daknade man·bebeagenchim gita nika. Gitrang namnama dongjagenchim ong·oba man·agenchim ine chanchia. Indiba ian mingsa ango problem gnang. Anggita cholgrigiparangnade single dakna namen rakbegipa kam ong·ska. Jeko agangenchim ong·ode angni hisapenio, git mingsao saksan biltang jaktang krenganggipade git mingsako chu·sokatna aro bimang ong·atna komigipa 10,000 nanga ine nika. Ia 10,000 tangkako maike anga baliniko jakkalchenggenmo. Baskode phone recharge ka·na namen dila, unigimin single daknade an·tangkon man·jawaha ine chanchi man·enga. Gitrang bang·china aro gitrangba jepe dongchina, gitrang daknade anga single daknade bilongen an·tangni capacity-ko niaton sokdoatjaenga. Jeko agangenchim ong·ode tracks brena, aro recording ka·na, aro cameraman-na, aro indake actor, actress dakgiparangna bilongen tangka paisa nangamo. Jeko agangenchim ong·ode actor, actress-nade bang·en dongaiachim, an·aiachim, tangka paisa donggenchim ong·ode. Uni giminsa anga komse kom 10,000 paisarang nanggen gita nikata. Uani gimin, angade single dakna man·jawa ka·sa ripengrang. Uni gimin single dakna man·jawa, uni gimin namen beani ong·aha, anga tangkarangko calculate ka·e niahaon sokdogijani ong·engaha, angni bilni nasachi ong·engaha rimo. Uni gimin angade single daknade man·jawajok dake niketenga. Uni gimin anga man·atbet, baskoba gongaramram an·tangni git gitalrang dongmarangko gital dokerangba upload ka·e rogenmo. Jensalo anga ia mic ra·aha uno name dake agangen. Aro iako aganengon anga mic-rang dongjani gimin aro sound-rangba name clear ong·jaenga. Aro namen mandekengamo. Uni gimin da·alni bako ia somoinoko ia single dakani giminde anga namen jechakaengjok aro single daknade anga na·song angko single dakna krae nikoba anga single dakna krabegenchim ong·oba. Aro na·song nikanio anga single dakna dake name dakenchim ong·oba anga single daknade neng·genok aro namen mandegani ong·engaha. Tangka paisani a·selchi bilongen khorosrang re·angahamo. Anga chanchia indakgipa single dakgiparangni khoros bon·e, single dakgiparangni khoros bon·e, bon·e, bon·e video tarienga aro git recording ka·ako cha·ugiparangko neng·nika angade. Iarangara dal·ade chu·onade sikpaa, jawa gita dake tangka paisa kamainade sikpaa. An·tangtangni taningkoba jakkalan jakkaljamo. Indakgipa manderangkoba nike nikska angade. Mai manchana sakgipani jawani video-rangko upload ka·emingna indakgipa neng·nikanirangko saksa sakgipani neng·nikaniko on·enga. Anga nikengachim, Abel Chingri Mominikoba saksa mande upload ka·enga. Badinan khoros git potsako tariani katta ramram ong·ja. Uni gimin angako chanchiatode, coming soon video-ko upload ka·na mangmangba kratcha·ansaro. Anga chanchia. Beben uarang bisong coming soon video-rangko aro short video-rangko aro cover ka·narang on·enga. Dake dakengonan dakkuengamo. Upload ka·kuenga. Uni gimin dakgipa manderangko ade neng·nika. Aiao, khoros sakgipinni neng·ma neng·ma aro khoros bon·e dakanirangkoba daken nosto ka·kuenga. Uni gimin single dakanira kattade ramram ong·ja. Ku·rangde jeba katta. Aro ku·rangde jeba katta. Aro tracks habi jabi brena aro uno dingtang dingtang bang·a gnang. Urangko dakatgenchim ong·ode, ramram katta ong·ja. Single-rangni dal·angan chuanganide. Uni gimin single dakna name dake ani ka·sara jonggipa nogiparang single dakna name mancham tikelenga ong·ode, namen jedakode tangkarangko joma ka·bo, ong·ode team taribo, baitaba sakrang team taribo, uni team tarigenchim ong·ode, altuan man·gen. Uni gimin team tarigenchim ong·ode, altuba chu·sokatanirang man·gen. Aro gnigipao anga dingtangmancha na·simangna agana sikenga. Gnigipao, da·ode anga mijao tol·a gita dakaijok, jean anga Angna namen dukni ong·aha ingipa. Dukde dukni ong·meben ong·aha mo. Jumangde bilongen duk ong·mebejok. Ukosa anga manderangna maibade sobade ka·dingerang roengen ine chanchiemina anga uko upload ka·jok mo. Indakemingna anga maini gimin manderangko, iani family-ni manderangko saobade dukrang ong·gen aro saobade skimenggen, saobade grapenggen, indakgiparangna ka·dingatna sikani gisik nabachim. Indima ge·sa story gnang, anga uko saksa anga story-ko upload ka·taigen. Anga iani gimin talatchengesa aro bebe datengmo. Ge·sa story donga. Ua story-rangkoba anga dake mandeni gisikranga duk ong·enggiparangko maike ka·dingatna man·gen. Dakgipa golporangko anga semanjok aro dongba dongjokmo. Unigimin an·ching ja·mano uarangko knagen. Unigimin jensalo anga jik man·ja, angni jik, angni angchi jikgipa re·baaha, angni ok dal·e re·baaha ingipa giminimo. Beben jumangde ong·jok, indiba jumangko anga da·alni bako na·songna share ka·jok, salabade ka·dinge uanirang haida ong·engnaba dongaha ine bebe ra·a. Unigimin next-o anga na·songna indakgipa golporangko ra·bakugenmo. Aro gittamgipao, anga dake agana sika, an·ching chadamberang, an·ching anggra dake chadamberang, aro pilakan chadamberang, da·alni bako anga na·songna agana sika, an·ching chadambe mitingo, skanggipa janggi tanganio aratnako an·ching chel·e donane. Arata, arata inggipade mandeko bilgriata, arata inggipade mandeni gisikko bukandalata, arata inggipade mandeni janggi tanganiko ma·mingnan gamchatatja. Uni gimin da·alni bako na·simangna agana sika, aratgipa mande, aratani aro krat cha·ani mande dongahaode, aratgipa, krat cha·gipa mande ong·ahaode, maming kamnan choliatjawa nangko. Uni gimin skanggipa na·a aratako galbo aro krat cha·aniko chel·e donbo. Uni gimin agreba krat cha·aniko dake ra·na, agrepileba krat cha·ja daknabe aro agrepileba krat cha·nabe. Ia medium-o dongbomo. Krat cha·duganaba nangja aro krat cha·ja daknaba nangjamo. Uni gimin an·ching ia agrepile arata aro krat cha·a inggipako galemingna an·ching re·mikkangbo. Uni gimin ka·sarang chadamberang, jonggipa nogiparang, an·ching ia aratgipa sabisi aro krat cha·gipa sabisi an·ching napahaode mandeko jara aro goka gita ong·ata. Uni gimin aratnabe agrepile, uni gimin jeko dakna man·a, dakna joton ka·bo, uni gimin miksonganiko donbo. Uni gimin brigipao, da·alni bako bon·kame an·tangni wak jilgipako da·alni bako dokaha, dakemingna doka, dakemingna jensalo dokemingna da·alni bako mikka oa, mikka oba chinga tarijok, anga mamako aganataha, angni mamako, mamani wakko dilaskonamo, da·alni bako mamani wakko dilemingna da·odeko da·al dokjok, dokemingna da·alni bakode angade an·tang experience-na simo. Wak palara mai dake daka, aro re·juju palara mai dake daka, Banggalrangni na·tok palara mai dake daka, uko ma·sina sikeming. Anga an·tangan mai dakana pale nina sikani gimin. Wak den·e paljok da·alde. Wak den·e palemingna Raja Simla area gimikna re·jujuangajok, re·juju wak ra·genma, wak ra·genma ine paljuju. Mo, indake an·ching janggi tanggipa dake ka·e nina sikani dongna nanga. Ade an·tangde dake ka·e nina sikaromo. Ode mo dake ka·e nina sikani gnang. Aro jekode experience-ko man·a, maike man·genmo. Aro wak pala ine aganengo, da·al wak palaniko maia aganatana. An·ching jekoba dake ka·e cha·tote nina nanga. Uni mingsa maiko aganna man·gen an·chingara, unode aganna man·gen. An·ching janggi tango maikobade agane on·na man·na nanggen ripengskarangna. Uni gimin an·chingni jeko dakna dake ka·e nina sikgipa ong·na nanga. Dake ka·e nina sikgipa mandesa jeko dakoba chu·sokgipa ong·gen. Uni gimin anga da·alni bako dake ka·e nina sikanirang pilakan anga cha·suani gnang. Uni gimin dake ka·e nina sikani ango bilrang donga. Uni gimin gisikrang donga. Na·simang mai dako dake ka·e nina sikani gisikrangko ra·na joton ka·bo. Aro krat cha·ako ra·nabe, aro aratako da·aloni galbo. Aro krat cha·ako, aratako nang·ni gisiko donahode, uade ja·man chakroroanggenok. Uni gimin na·a krat cha·ako, aratako galbo, uni gimin na·a batako na·a krat cha·gija gisiko done kam ka·bo. Uni gimin sakaniko mitelbea, uni gimin sound-rang clear ong·ja, uni gimin sakani kema ka·bo mola, microphone-rang dongja, microphone ra·achim, microphone-ba on·chim namjani gimin, angni ripengskana on·ata, ripengskaoba jakkaljaemon den, andun ararasamo. Uni gimin ja·mano anga nambate quality gnang microphone ra·emin agangenmo ja·mano. Uni gimin sengkubo na·songba mo angni cholrangko, uni gimin mitelbea sakantikon, uni gimin bye bye.